Oke, Bu Pendeta. Iya. Oke, Bu. Ini kolla-kolla. Oke, Genso, selamat siang bosku, Biak menonton. Ada ketemu silakan nanti. Ya, semoga ada. Oke, Om Victor. Woi, sattu-sattu murara anna pokana kasong lorong nadoloan tande rapasan tuyo di basse pote. Ya, siapa? Yang nanti itu tangannya naikkan. Makka. Makka te pia te. Makka ya. Mantap. Sampai 13. Belanna la dipamula mo tu ibadah. Oke, makka, makka. Lako kita sola nasang, padata mintu' inan, ta nani ma'dokko, ta pamula tu ibadah, na disorong lako Pak Pendeta 3 menit. Iya, bisa. Satu, satu, dua, satu, satu, dua. Satu, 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 dua. Satu, dua, satu. Oke, baru, apa, ibadah akan segera dimulai. Istirahat dulu sebentar.